Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Нанҳәа 22-23 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра, аихшьалақәеи аԥеиԥши атемала жәларбжьаратәи аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аус рулоит астолгьежьқәа фба. Аԥсны раԥхьатәи ахада ироль аҳәынҭқарра ашьақәгылараҟны, Аԥсны ҳаамҭазтәи ашәарҭарақәеи ааԥхьарақәеи рконтекст аҟны, Аԥсни ҳаамҭазтәи адунеи ркультуратә, ргуманитартә усеицура аспектқәа, Аԥсны адиаспоратә ресурсқәа, апарламент бжьаратә усеицуреи апарламенттә дипломатиеи, Урыстәылеи Аԥсни русеицура аекономикатә, аполитикатә, асоциалтә аспектқәа. Жәларбжьаратәи аконференциаҟны иӡыргахоит жәларбжьаратәи аиҿкаара «Про Абхазиа» ареспубликазы ииашоу аинформациа аларҵәара иацхраауа иформалтәым ауаажәларратә еидҵара. Атәанчаҩцәа рзы зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рсиа шьақәырӷәӷәан Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы. Ақәҵара инақәыршәан атәанчаҩцәа ахәшәқәа рыхәаԥса 25% агырханы иаархәартә алшара рымоуп. Аха иахьазы ҳтәыла аԥҭекақәа рҿы ари ақәҵара аусура иаламгац. Уи зыхҟьаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла аҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалоу ахәшәҭиирҭатә ҭыԥқәа 300 инареиҳаны иҟоуп. Дара зегьы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны атәанчаҩцәа рзы асиа ианылаз ахәшәқәа 20 инаркны 25% рҟынӡа ахә иагырханы ираадырхәалароуп. Макьаназы ари апрограмма ала аԥҭекақәа аусура ирыламгац. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иҳәеит, дара хықәкыс ишрымоу атәанчаҩцәа ацхыраара рыҭара, зда ԥсыхәа рымам ахәшәқәа рыхә иагырханы иаархәартә алшара аԥҵара. Если пациент не входит в ту или иную льготную категорию по получению бесплатных препаратов, имеется в виду в рамках лекарственного соглашения между Россией и Абхазией о обеспечении льготной категории граждан бесплатными медицинскими препаратами, изделиями медицинского назначения, то в этой ситуации, конечно, есть необходимость того, чтобы эти люди могли приобрести, купить препараты по ценам ниже розничных. Вот это принципиально важно. И это постановление было принято именно вот с этой целью. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа аус зуа аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа хԥа ыҟоуп. Ҳәарада, урҭ зегьы рҿы ишьақәыргылаз асиа ианылаз 99 хкы еиуеиԥшым ахәшәқәа рыхәқәа ирыгырханы иаархәар рылшоит атәанчаҩцәа, аха иахьазы уи аус аҽазыҟаҵара иаҿуп. Арҭ ахәшәқәа аԥҭекақәа зегьы рҿы атәанчаҩцәа иаархәарц рылшоит атәанчаҩы ишәҟәы ала. Иунитартә анаплакы Абхазфармациа адиректор хада Русҭам Адлеиба иазгәеиҭеит, ахәшә аазхәарц азы иааиз атәанчаҩы аҳақьым иҟынтәи ашәҟәы ицзар шахәҭоу. Конечно, лучше, чтобы было назначение врача, потому что это всё же вопрос экономический в том числе. Сейчас люди могут без назначения врача обращаться по тем препаратам, которые вообще им не нужны, чтобы тоже немного исключить эти моменты. Я считаю, что более правильно было бы, если бы к удостоверению, соответственно, было бы назначение врача. Аԥсны аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Миран Какалиа иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы Аԥсны иҟоуп 50 нызқьҩык атәанчаҩцәа. Ҳәарада, урҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роур, дара рзы уи краҵанакуеит, иҳәеит иара. Апроект ибзианы аус ауроуп. Ари социалтә проектуп. Аҳәынҭқарра, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ҳахьықәынхо ауаа, нас аибашьра иахҟьаны, аибашьра ашьҭахь амашәырқәа ирыхҟьаны иҟалаз, ус аԥсҭазаараҿы иҟало атәанчаҩцәа ари апенсиа мацара зауа иакәӡам, ижәаҳҳәап, аус уны егьин. Ари аахаз аус дыҟоуп атәанчаҩы, мамзаргьы ахәыҷқәа зҭаацәа ԥсыз машәырла, мамзаргьы чымазара иадҳәалан, абарҭ зегьы-зегьы аҵанакуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи зегьы иҵегьы-иҵегьы ахаҵгылара иоуеит, иҵегьы инарҭбааны иахәаԥшып ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иахьазы ари ақәҵара аусура иаламгац, аха уи алыршахар аԥҭекақәа рҿы ирҭиуа ахәшәқәа рыхәқәа ахылаԥшра арҭалоит агәабзиарахьчара аминистрра. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 67 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Геннади Виктор-иԥа Барганџьиа. Иара деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҿы, ажәыларақәа акыр дрылахәын. Гәымсҭатәи афронт актәи арота командаҟаҵаҩыс даман. Аибашьраан акымкәа ахәрақәа иоуит. Амҩалԥха ҳауаа гәарӷьаҵәҟьа ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра ҭынҳа. Гарганџьиа Гена Виктор-иԥа аԥхьагылаҩ, командир рота. Апозициақәа ҳахьцақәаз зегьы уажәы Гәымсҭоума, егьиума иаҳхаазлакгьы, иара командир ротан, есымша ҳахәрақәа рацәа шроума дырхәит знык. Аҟәа аныргоз далахәын. Изхасҳәаап, убриаҟара хаҵа ӷәӷәан, ҳгәымшәара иҟан, иара еиԥш, ами, сара хаҵа сымбацызт, иахьа ҳгәы иалоуп, хаҵа даҳцаз аԥсҭазаараҿы иҟаҳҵо, ҳара ҳнапаҿы акгьы ыҟам. Гагра аныргоз аума, мартовское наступление аума, Аҟәа город аныргоз аума, убри ашьҭахь Цебельда, Лаҭа ақыҭа Чина ианыргоз, дызлахәымыз акы ыҟаӡамызт. Арахь ахәрақәа, осколочные, пулевое зегьы иман. Раԥхьа сара зегь реиҳа абри инацшьны иазгәасҭар исҭаху убриоуп, абри Гагра згоз аҷкәынцәа даара афырхаҵара аадырԥшит, иуасҳәап. Сынтәа ақыҭанхамҩа аԥхасҭа рацәаны ианаҭахьеит амармалташьтә птәы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы акәзар, Гәдоуҭа араион аҟны Америкатәи ахыҷԥыԥыр ҳәа изышьҭоу ахәаҷа ааха ӷәӷәа ҟанаҵоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Америкатәи ахьыҷԥыԥыр ҳәа изышьҭоу ахәаҷа асовет аамҭазгьы Аԥсны аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵахьан, аха иаша ҳҳәозар, аспециалистцәагьы уи шьақәдырӷәӷәоит, сынтәеиԥш уи иҿианы иҟамлацт. Раԥхьа дара амжәаҵлақәа ирықәтәоит, урҭ ирҿоу абӷьы анырфалак ииасуеит егьырҭ ашәырҵлақәа рахь. Мчыбжьык аԥхьа абасҭа рхамҷышьала абна илсны иҳәыззо ихәнеит, мчыбжьык ҟарҵоит, хәыҷы-хәыҷла ицәырҵуа, ҩымш-хымш рыла иаҳхалԥеит зегьы. Еиҳарак ирфо? Еиҳарак амжәабаӷь иҟаз рфеит, нас ара асабӷьы иалагеит, уи анаалга, аӡахәа ашҟа ииасит, апекан ҳаман акаканқәа урҭ рышҟа ииасит, зегьы дырцәҳәит, бӷьы амаӡам шьҭа. Абраҟа иҳақәшәаз ақыҭа хада Беслан Агрба иҳәеит, абас еиԥш аҭагылазаашьа шыҟоу егьырҭ анхарҭақәа рҟынгьы. Иахьабалак абас иҟоуп. Иахьабалак ари хәыҷык аамҭа ҳацәцеит, ушьҭа ҳамч ақәхаӡом. Атехника қәнаго ҳамазароуп, ахәшәгьы ҳамазароуп, ацхыраара хәыҷык ианҳмоу, ҳамч ақәхаӡом, ақыҭауаа рымацара ирылшаӡом. Аҭыхрақәа шымҩаԥаагоз збаны ҳара ҳахь иааиз ирҳәон рымацара ишрылымшо ари ахәаҷа анырҵәара. Ҭагылазаашьа цәгьалаҵәҟьа ицәгьоуп. Зыҟны ҳнеиуа дҳазымдыруа, абас аҿынӡа ҳнеины ҳаҟоуп, ҳаҩны иҩналт дара. Аҵлақәа ирқәын, аӡахәа ани иареи зегьы ркит, аха абыржәы ҳаҩнқәа рышҟа иҩналт. Ашәқәа аартӡам, абри амца ашыра иҟоу ҳаҩны ашәқәа зегьы ркуп, усгьы иҩналоит дара уеизгьы. Ареспублика акарантинтә маҵзура аҟәша аиҳабы Анзор Вартагаа иазгәеиҭеит, ари ахәаҷа уажәшьҭа абагәа аҟаҵара ишалаго, уи азы аҩнқәа ирыҩналоит, иԥхьакырҭоу аҭыԥқәа аԥшаауеит. Ари ханта Урыстәылантәи иааит, Адлер, Шәача даара ирацәоуп ара иаҳа. Арахь Баргыларатәи араионқәа, Гал, Тҟәарчал иаҳа имаҷуп. Ҵыԥх ишыҟаз еиԥш ҳара ҵыԥхцәагь даара имаҷны иубо иҟаӡамызт ара. Лахьтәылоуп изаап абарҭ ҳашьцәа Урыстәылантәи ишаа. Уажәтәы ари иҩынтә иҿиуеит иара ара. Актәи аҿиара имаҷын, ус раԥхьа иҟаҵатәыз убри акәын, ианцәырҵ амахәқәа ихҵәаны иблызар акәын, аха арҭ аблара изыҟамлаӡеит, уажәы нас иҿиеит аҩбатәи аҟны. Арҭ шьҭа иара ара ахәшәтәрагьы уамак лҵшәа зеимоу убриоуп, иара еихеит, абагәа аҟаҵарахь еихеит. Иара абиологиа убас иҟоуп, иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ала аҳауа ҭагылазаашьа иҟанаҵеит, нас хәышықәса, фышықәса иҵиуеит, нас иара ихала иқәыӡӡаауан. Ҳаҟан ҳара Гәдоуҭатәи амашьынатә-технологиатә станциа аҟынгьы. Уи аиҳабы Лаврент Сақаниа иҳәеит, дара иахьа лшара шрымоу аҵиаақәа рыхәшәтәра аҳәынҭқарра иазԥнаҵәаз ахәԥса ала. Абри аџьабаа умырбаӡакәаны, аҳәсҭақәа рҿы, нас, амхурса шәҟәалара ирыцҳауп, мчқәа ҟәаҟәан иагоит, аха уавагьежьны иахьақәуҭәо, гектарк, ҩ-гектарк аазаргьы знык уаавагьежьны иақәуҭәар, абни абабочка ҳәа иҟоугьы, абни афигара иҟоугьы, рызынтәык иалҵуеит, уа иаангылаӡом. Иаазҭаху абра дааит, аӡәымзаргьы деилаҳархаӡом, издәықәҳҵо. Шьыжьымҭан абра ҳауп. Есымша, уаха, ҵыԥх, асабша мҽыша ҳамаӡам. Даҽакгьы, ақыҭауаа ахәшә амалаҳәа ироуеит, аха атехника ҷыда ахархәара аниҟоу ахәԥса лаҟәызарц аҳәара ҟарҵоит. Енвер Арџьениа, Рамин Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амармалташьтә птәы анырҵәара иазку ауснагӡатәқәа ирыцҵоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра адырра ҟанаҵоит ареспублика араионқәа зегьы рҟны. Араионқәа рқыҭанхамҩа аусбарҭақәа рхылаԥшрала хәыда-ԥсада ауааԥсыра ишрызшахо аптәы нзырҵәо ахәшә. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ахәшәқәа роур алшоит ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчара амаҵзура ахылаԥшрала афитосанитартә хархәагақәа ахьрырҭо аҭыԥқәа. Аҟәа ақалақь амуниципалтә усбарҭа асанитартә-епидемиологиатә станциа, Алла Белиаева, аҭел 216 10 46. Гагра араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ, Геворг Гараниан, аҭел 291 66 75. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Иури Кәарцхиа, аҭел 770 40 87. Аҟәа араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ, Дамеи Ҭыжәба, аҭел 294 91 05. Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Рафик Григориан, аҭел 770 68 78. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Ешсоу Гәыргәлиа, аҭел 217 28 35, Давид Ашәба, аҭел 771 03 97. Тҟәарчал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Амиран Џьынџьал, аҭел 293 41 02. Гал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Ҭамаз Ҵәиџьба, аҭел 770 16 86. Иван Папаскир ихьӡ зху Аԥснытәи амилаҭтә библиотекаҿы Урыстәылатәи акультура рккаратә арт-проект «Ближе к звёздам» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит еиҭаҵуа асахьаҭыхыҩцәа-акосмистцәа рцәыргақәҵа. Аҭааҩцәа ирыдгалоу асахьақәа ҭыхуп карандашь мацарала, аҿыханҵа графика, ацәаҳәатә графика уҳәа еиуеиԥшым атехникақәа рыла. Зынӡа аекспозициаҿы ицәыргоуп 25 усумҭа. Урҭ ирылоуп аексклиузивтә ҟазшьа змоу ааигәа жәларбжьаратәи акосмостә станциаҿы иҟаз иналукаауа аҭыхымҭагьы. Асахьаҭыхыҩцәа-акосмистцәа рцәыргақәҵа аҭааҩцәа ирбарц рылшоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Дмитри Иарошевски иара уск мацара даҿӡам. Иара дҭыхҩуп, иара дпоетуп. Иара убас дагьыҩуеит, апублицистикаҿы ӷәӷәала дыҟоуп. Аха иара еиҿикааит зхы иақәиҭу асахьаҭыхыҩцәа рассоциациа. Аусумҭақәа рҿиамҭа бзиақәа уажәы аграфика абра иҟоу, карандашь ԥынҵа мацарала иааирыԥшуа ҵак ду змоу аусумҭақәа ауп. Иара убас иқәҵаны, абра акосмос иадҳәалан атема, зегьы акосмос иадҳәалан. Нанҳәа 16 инаркны 23-нӡа Гәдоуҭа иҟоу Урыстәылатәи арратә база иахьаҵанакуа имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи ахәыҷтәы слиот «Ашәарҭадареи ахеиқәырхареи 2018» зыхьӡу. Официалтә хәҭа аартра ашьҭахь иқәгылеит асахьаркыратә коллективқәа. Аԥшыхәратә хәҭа хаҭалатәи аилазаара еизаз иддырбеит напышьашәалатәи аиқәԥара. Убри аан рхы иадырхәеит иҭацәыз апатронақәеи алҩа зхылҵуаз артҟәацгақәеи. Иара убас аслиот иалахәыз идырбан ҳаамҭазтәи абџьар хкқәа. Аслиот аартра иалахәын Урыстәылеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтә 8 шықәса инаркны 17 рҟынӡа зхыҵуаз 100-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәа. Иара убас аруа рҭаацәа, асасцәа. Абри атәы анацҳауеит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура. Дамаск имҩаԥысуаз аруаа рыбжьара аҽтәы спорт хк азы Сириа ачемпионат сасык иаҳасабала далахәын Аԥсны аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Баграт Хәытаба. Иара убасгьы ари ачемпионат даҭааит Сиратәи Арабтә Республика Олимпиатә еилакы алахәыла амилаҭтә хәыҷтәы спорт олимпиада аиҳабы Абазит Ибрахьым. Абри атәы аарыцҳауеит Аԥсны аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟнытә. Баграт Хәытаба усутә визитла Шьамтәыла дыҟоуп. Ареспублика Ҟрым имҩаԥысуаз «Дорогами успеха» ҳәа хьӡыс измаз 17-тәи жәларбжьаратәи афестиваль аицлабра нанҳәа 10 инаркны 11-нӡа иалахәын ҳтәыла аҟынтәи ахәыҷтәы вокалтә гәыԥ «Анасыԥ» аҿы зҽазыҟазҵо хҩык ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Урҭ еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ирыԥсахит. Алушта ақалақь аҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуаз 17-тәи жәларбжьаратәи афестиваль еицлабра Аԥсны ахьӡала иалахәыз ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа Сариа Бигәааԥҳаи Саид Шамбеи Алан Чамлареи аԥсуа шәақәа нарыгӡеит. Дара еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Ахәыҷқәа иазгәарҭоит, афестиваль аҽалархәра дара рзы акыр аинтерес шаҵаз, дара алкааны адипломқәеи ахраҿақәеи ахьранаршьаз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Сара иааныскылеит актәи аҭыԥ, аҩбатәи, даара исгәаԥхеит уи афестиваль. Сара срацлабаган Севастопольынтәи иааз, Симферопольынтәи, Москвантәи, убас егьырҭгьы. Уа имҩаԥысуан акәашарақәа, ашәаҳәара, асахьаҭыхрақәа, ажәеинраалақәа иаҳа ибзиан иаԥхьо ҳәа. Уа ҳахәмаруан, ҳшәаҳәон, ҳкәашон, ҳафон. Нас еиҭахгьы ашәаҳәара аналга, Сариа Бигәа актәи аҭыԥ лгеит ҳәа анырҳәа, сылаӷырӡқәагьы ааит. Ашәаҳәара сара бзиа избоит, сыԥсҭазаароуп. Даараӡа исгәаԥхеит афестиваль. Сара срацлабуан Украина, Севастополь, Новосибирск, Москва. Сара ашәа сҳәон, сара саԥсуп, саԥсынра. Сыԥхашьон, аха ашәа сҳәеит, зегь иргәаԥхеит. Сара изгеит аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа. Ҟрым имҩаԥысуа афестиваль еиҿыркаауеит ахәыҷқәа рырҿиареи хаҭалатәи рырҿиареи жәларбжьаратәи апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи рҽаладырхәуеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи егьырҭ атәылақәеи рҟынтәи абаҩхатәра злоу аколлективқәа. Аусмҩаԥгатә еиднакылоит ахореографиа, ашәаҳәара, асахьаҭыхратә ҟазара, уи ҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Ахәыҷтәы вокалтә гәыԥ «Анасыԥ» аҿы зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа афестиваль раԥхьаӡа акәны иалахәын. Изгаз ахәыҷқәа иалумкаарц залшаӡомызт, зегьы иаразнак ирдыруан, избанзар, рҽеилаҳәашьа аума, егьоума, ирылыркаауан ахәыҷқәа зегьы. Насгьы, нас, уа иқәгылақәоз, еицлабуаз ахәыҷқәа зегьы-зегьы аурысшәала ашәа рҳәон еиҳараӡак. Ари ҳара ҳбызшәала ашәа анаҳҳәа, уамашәагьы иазыӡырҩуан, измаҳацгьы ыҟан ҳбызшәа. Ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳкультура, ҳара ҳхаҿсахьа цәыраҳгеит, ус акәын еиҳарак хықәкыс иҳамаз арантә ицаз. Ахәыҷқәагьы ҳаргьы ацхыраара ҳалҭеит акультура аҟәша Аҟәатәи араион аиҳабы Бобо Емма Харитон-иԥҳа, ларгьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Аицлабрақәа рнаҩсгьы афестиваль иалахәыз ирыман лашара дара рзы еиҿыркаауаз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 21, Кәырбан ныҳәа ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Уи азы изыхәҭоу адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, асабшаҽны, амҽыша аухеи ашьыжьи маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.